Ял хыпарӗсем. Республикӑра майӗпен вырмаҫӑсем вӑй илеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче пӑрҫа вырма тухнӑ. Победа тата Рассвет хуҫалӑхсем ӑна 50 гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Кӑҫалхи ӗҫҫи чӑваш хресченӗшӗн ҫӑмӑлах килмерӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пула хӑш-пӗр районта ял хуҫалӑх культурисем типсе ларчӗҫ. Типшар уйрӑмах республикӑн кӑнтӑр енче вырнаҫнӑ хуҫалӑхсене хур кӑтартрӗ. 2012 ҫулта кӗрхисене палӑртнинчен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне ҫеҫ акнӑ. Ҫавна май ҫуркунне тӗштырӑ лаптӑкне ӳстерме тивнӗ. Шӑрӑха пула ҫурхисен тухӑҫӗ вара питӗ иккӗленӳллӗ. Уйрӑмах Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районсенче. Ҫав тӑрӑхсенче акса тата лартса хӑварнӑ культурӑсем ҫурхи нӳрӗкпе ҫеҫ вӑй илсе юлнӑ. Тинтерех ҫунӑ ҫумӑрсем те, шел, пӗтме пуҫланӑ тӗштырра ҫӑлаймӗҫ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, шӑрӑха пула республика 17 000 тонна тӗштырӑ тата пӑрҫа культурӑсене 25-30 000 тонна ҫӗрулми ҫухатма пултарать. Республикӑн вунӑ районӗнче 1000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче шӑварса тӑрассине йӗркеленӗ. Ку, паллах, питӗ сахал. Мелиораци техникипе ытларах ҫӗрулми пуссинче тата купӑста ани ҫинче усӑ кураҫҫӗ. Усси пур. Куславкка районӗнчи Семенов фермер гектартан 430 центнер купӑста туса илет. Ир пулаканнине вӑл халех 4 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Елчӗк районӗнчи хӑш-пӗр хуҫалӑх пӑрҫасӑр пуҫне сӗлӗ те вырать. Ӗнерхи кун тӗлне ҫак паха культурӑна 10 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсенче хӗрсех выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫуркунне азот удобренийӗпе вӑхӑтра тата ҫителӗклӗ апатлантарнисен вӑл лайӑх ҫитӗннӗ. Республикӑра нумай ҫул ӳсекен курӑксене 90 000 гектара яхӑн ҫулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 18 000 гектар ытларах. Апла выльӑх-чӗрлӗхе ӑнӑҫлӑ хӗл каҫарма шанӑҫ пур-ха.